kami ni dibata na sumurung sian salu na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Hamu kadongan sa porsyaon di Sado Indonesia. Di tonga-tonga ni hajol maon sian narubi sa tutikion adong do dua bakko na masialoan. Nasada maralo alai nasada nari saurdut tulomo ni rohani di bata. Dia mai ima nasada hagiot na holan memikirkan narikot tu diri saripe masyarakat bangso negara niba dohot tujol mai sendiri. Nasada nari ima hagiot dang holan memikirkan diri niba saripe niba bangso niba negara niba sendiri nang holan jol mai sendiri alai ikon do patupa nadinggan tu naas alani do apostol Paulus unang maholan narikot dihamu mataho kamu dohot ma nang na didonga Filipi 2 ayat 4 saur do tu na padua honi prinsip saling ketergantungan ai jorbut do rumang ni na manarihon holan diri ni sendiri alai dangadong na muli jalan na dumenggan sian ngolu na masisarian dohot masiurupan buido taida di bagasan 4 tahun ne parpudion bako na parjului di patuduhon Presiden Donald Trump marhiti pandohan beta tabahen Amerika belgamuse di pudi ni padohani holan kepentingan ni Amerika do si patujul hononna ido si bocirina isarana buasa pulut rohana ruar sian kesepakatan Kyoto na pinatupan niya ka bangso laho mangurui mohon di Portilion jala luar sian WHO PBB na tongon mangalo COVID-19 siya adorak soibana alonido disuarahon dohot diahi Presiden Barack Obama na patujulohon kepentingan bersama ni sude rakyat Amerika nang kepentingan ni sude ka bangso di Portilion las rohatta ala nados do sino arahon ni Presiden Jokowi dia kapidatona di jolon nya ka uluan nya ka negara adorak so jala dungro pandemi COVID-19 sia visi manang pamerengon tujolo nados tu hagiot na padua honido pinatolas ni debata tu si Abram aman ni maragam bangso di perdagingon nang dia porsyaon di sada Musa 12 ayat sada tusiai ima namang yuton di pasu-pasu debatape si Abram dohot akka pinoparna sian najolo saat tutikion dang holan asa tu diri nasida sendiri sabing pasu-pasui alai asa tarpasu-pasu do nang aka bangso na asing di Portilion marhite nasida marasing sian na somal macayuli visini debatai pahiras roh alani dong bayan na dung ubegesa dangso paima haroroni pasu-pasui alai migor patupa akan namangi huton do diula si Abram pasauton pasu-pasui ima bukas dirina dongan saripena anak ni hahana do sinamotna sian haran jala mangaliati tano kanan satu siken jala atik penunga di baga-bagahon debata tano kanani leononna tu pino parna dang so ibana disi alai borhat do ibana do pakabicaran di Betel
pajong-jong undung-undung, pauli langgatan pamujian di Jehovah, jala dungi, bukas muse, dopak dang sir. Di perjalanan ke bangso, dang maribar akapinopar ni si Abraham, di perdagingan do di aporsiaon, jujur do di halupahon, visi nauli ni debatai. Tari doi di sejarah perjalanan ni bangsa Israel do akka bangsa Arab nasay martok tang pola satu naing patupa genoside nasada naing mangagohon nasadanari akka ruas ni huria ni Kristus pe ya do holan memikiri diri sendiri alani si halasonot do haputusan ni sinode godang AKBP di tahun 2014 nama nakapi visi yang baru si dundungon 1 tahun 2024 ima gabe pasu-pasu tu portibion iras bisuk jalan masih tutu mahita patupai di perjalanan ningoluta marsada-sada nang marsa sahuria tarlumo di tikion dina ikon tadopi ma pertumbuhan minus 6,7 ekonomi ni portibion sialani pandemi COVID-19 siai donganan ni debata nang mamasu-masu hita ido hita gabi pasu-pasu tu humaliatta di hari-hari naro amin martangi yang mahita Ali Tuhan di batama nami na usobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulia tema Tuhan di hatami. Nau marsaringar tutonga-tonga nami di bagasan sadarion. Maca yuli ali Tuhan hatami. Tapi natol hasmu na julu tu si Abraham. Ali dohot manang nuaing Tuhami. Aka anak dok burum. Di Joho hami asa dakolan makirim pasu-pasu siapko alai asa ulu hami parhiti pasu-pasu na pinasamu tu hami gabi pasu-pasu tuak kadongan nami di humaliang nami tergugui mahameli Tuhan patu pahuni di bagasan ngulu nami di hari-hari nanay roon. Luas mahami manangyakon akahuriam di portibion termasuk mali Tuhan di tengah-tengah ni bangsa nami Indonesia. Asa bui hami patupa hatami gabi pasu-pasu tua kadongan nami sabangso di tengah-tengah ni negara nami. Tanya ko kami matong ali Tuhan bangsa nami Indonesia. Udu timali Tuhan mamaso-maso hami. Jala tung pergugui mahami bangsa Indonesia. Asa bui gabi pasu-pasu nang tuaka bangsa nasing di portibion. Di hari-hari nanay roon. Tatak ma ganup ruas ni huriam. Di sadok portibion. Ya kainganan na maragami manangahapi hula hamil Tuhan jala manang di dia pihami patupak kaulaw nami asa toktong hatam na hubig hami sa darion marsaringar margurasa di tonga-tonga ni ati-ati nami pikiran nami doktor di nami asa hiras roha nami ni Tuhan jala marbisuk kami patupa akasi patupon nami dalan muli Tuhan mamasu-masu akka narong di humaliang nami siya na kapasu-pasu na pinasahan Tuhan asih maruham pasatami tanyang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin.